أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nastamir fi ayyi babin fi ayyi babin fi ayyi babin Dari Muslim wal ayya rabbil Rokmin Rakmul hadis Rokmul hadis Isrun wa mi'atain Ishrun wa bi'atun wa an ummi salamata Ani Ibni Umar Ummi Salamah Oh, Musalamah nah. Fadlan kitab nama dan ayat wajar ente jadi kita pakai ayat masih bisa kewenya naung heula ka dosa cek aja tadi bikin lupa besi dipakai kapalan ku eta wa an ummi salamah dari ummi salamah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bersabda innama ana basyarun sesungguhnya aku ini adalah manusia. Innama talian anak kaula basyarun jelema sesungguhnya aku adalah manusia. Wa innakum tahtasimuna ilayya dan sungguh kalian mengadukan perkara ilayya kepadaku. Ada jin
tahtasimun ngadukeun perkara ilayya ka kaula wala ala ba'dakum jeung buah-buah ba'dakum sebagian arancin la'alla buah-buah atawa mungkin wae ba'dakum sebagian arancin ayyakuna yen bukti alhana lebih jelas bihujatihi dengan hujahna membatin dari sebagian deui dia maka aku memutuskan lahu baginya binahwi ma asma'u sesuai dengan keterangan ma asma'u sesuai dengan ma asma'u anu didengar binahwi dengan sesuai ma asma'u apa yang saya dengar asma'u faman maka barang siapa qadaitu aku telah putuskan lahu baginya bihaqqi ahihi dengan hak saudaranya maksud memenangkan hak saudaranya wa innama maka sungguh aqta'u lahu aku telah memberinya motongkeun atau memotongkan lahu baginya kit'atan bagian Igus memberikan sebagian potongan binan nari dana api neraka mutabaqun alaih riwayat Bukhari Muslim mutabaqun alaih. Hadis ieu menyatakan bahwa Rasul teh manusia biasa. Ketika orang-orang datang ke Nabi mengadukan masalahnya, di antara masalahna persengketaan, persengketaan. Nu dua jelema bersengketa teh ngobrol nyampaikan masalah ka Nabi ayat nu sebagian lebih jelas cerita anana sebagian geus cerita. Jadi supaya gampang kieu ada dua orang ngobrol pasea bersengketa antum bisa datang ke Pade perebut naonnya perebut sepatu misalkan antum nu anak ngaraku masing-masing karena sepatu eta terus Pade minta pendapat mak Pade mendengarkan hujah antum masing-masing hujah terus didengarkan hujahna tah anu ngajelaskeun hujahna nu pinter ngomong mah bakal kaharti nu sabeula dewe teu kaharti sehingga ku Pade diputuskeun anu hujahna alus sabatu teh geus anu gampangna misalkan si Baro jeung sahanya anu pinter ngomong Baro jeung Ilyas beureuh datang merebutkan sepatu. Ilyas menerangkeun anak hujah nanti jelas. Si Baro mah uga eugeu teu bisa nerangkeun. Sehingga ku Pade teh ieu teh sepatu teh Ilyas kulantaran argumen alus gitu. Padahal sepatu eta teh Baro asli teh ngan Baro teu bisa nerangkeun.
teu bisa hujana kurang halus boga eueuh nyaritana atau teu jelas. Tah Ilyas teh dimenangkeun ku Pade eta teh seolah-olah Pade teh mere sebagian api neraka gitu. Jadi hakim nama teu salah dan gumantung karena penjelasanana ngan anu kitu anu nyaritana alus dina anu salah eta teh salah dibela ku hakim. Ya Ilyas siapa tuh? Daungan baro teu bisa nerangkeun. Tah Pade mutuskeun kitu teh seolah-olah lain mere sapatu, mere bagian tina api neraka, mere bahaya. Paham maksudnya teh ya? Jadi lamun antum berargumen dina perkara nu salah sehingga hak batur dimiliki ku antum, ku argumen antum diputuskan ke antum, maka eta teh seolah-olah antum dibere bagian tina api neraka. Nu pinter nyari terus bisa nyokot hak batur bahaya, ngumpul-ngumpul hak neraka. Loba jelema nu pinter nyarita Pak, pinter nyarita nanti jadi hak batur cokot. Nu pinter nyarita pulpen bisa menang. Teu meuli nu batur kacokot ku nyaritana hebat. Ku bisa nyarita eta teh seolah-olah menang sebagian tina potongan api neraka. Anu pinter nyarita kade hati-hati ulah dimanfaatkeun jangan mengambil hak batur. Argumen didebatkeun akhirnya orang menang, tah menang eta teh seolah-olah menang api neraka, bukan menang kebaikan eta. Itu paham? Paham awak paham? Kade ulah bercerita. Terus Wan Ibnu Umar ti Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasul la yazalul mu'minu fi fushatin, orang-orang mukmin seorang mukmin senantiasa yazalu senantiasa al mukmin orang mukmin fi fushatin dalam kelapangan. Seorang mukmin senantiasa berada dalam kelapangan min dinihi di agamanya, dari agamanya akan selalu tenang lapang dalam agamanya malam yunsib, sepanjang tidak menumpahkan darah haroman yang haram. Jadi beragamana seorang mukmin akan selalu dalam kelapangan sepanjang dia tidak menumpahkan darah. Kalau sudah berani menumpahkan darah saudaranya, wah di agama sempit. Jadi intinya mah menghargai. Anu tadi hadis nu awal menghargai hak harta orang lain sesama muslim. Nu ieu menghargai jiwa seorang muslim yang kepada masalah mendolim, jadi tidak boleh mendolim ke orang lain. Terus An Khawlah binti Amir Al-Ansariyah, wahia dari Khawlah bin Amir Al-Ansari, wahia dia itu imratu Hamzah, istrina Hamzah. Khawlah teh istri Hamzah bin Amir. Khawlah bin Amir istri Hamzah radhiyallahu anhu. Qalat bersabda berkata Khawlah, sami'tu Rasulullah, saya mendengar Rasul yaqulu bersabda, inna rijalan, sesungguhnya orang-orang yatahawwaduna bertindak bimalillah di harta Allah bighairi haqqin tanpa hak, falahum annaru, maka baginya annaru api neraka yaumul qiyamah, pada hari kiamat. Jadi sekali lagi ini tidak boleh mendolim. Mendolim itu menganiaya, antuma kami sebutkan membuli, tidak boleh. Atau antum berlaku sewenang-wenang
ka sesama antum muslim. Jadi jangan sampai pada antum gede awakna umurna kolot kanu leutik teh menjajah mendolimi bukuna copotan pulpena copotan itu tidak boleh, hak batur itu teh, hak saudara tidak boleh diambil. Terus dihukumi ku pade, ternyata perdebatan antum menang dan cerita antum lebih halus dibanding budak. Lebih bahaya gitu teh. Ya, tidak boleh mendoliminya. Lamun batur tidak ridho naon wae hal sekecil apapun, lamun saudara antum teu ridho ku eta, antum dipaksakan eta teh mendolimi. Ngabuli teh ganjaranana atau akibatna nanti nu hadis tu kamari anu muklis teh terus nu dieu menang bagian tina potongan api neraka. Bahaya-bahayana tina mendolim. Antum mah gampang na bersaudara we babaturan. Ulah saling pemarisme, ulah saling menguasai, ulah saling menjajah, antum sama-sama hirup bareng terus saling perhatikan, saling bela. Itu pokoknya mah sing saroleh ulah menekan satu sama lain, ulah menjajah satu sama lain. Lamun kitu kayak bisi kagolongkeun ngadolim kanu seje. Silih nasehatan nu bae. Ditegor tarima ulah ditegor ku budak lain nyangangang, ditegor ku budak kumalikan, padahal teguran budak perkataan budak kan lebih baik lamun seuk didengarkan. Begitu tamat babna ieu bab 27 kan kakumpulkeun pertanyaan. Kelas telepon pertanyaan pertama, apakah mengadu domba kan itu dosa? Mengadu domba, ngadu domba itu hakikat atau majaz? Lamun hakikat ngadu domba, asli ngadu domba temenang. Lamun majaz mengadu dombakan jauh lebih temenang. Tidak bolehnya mengadu domba, memanas-manasi dua orang yang sedang panas.
atau yang belum panas atau yang tidak panas. Ngomporan si A jeung si B pasea, terus urang mangaruhan si A supaya leuwih benci ka si B, urang datang ka si B mangaruhan si B supaya leuwih benci ka si A, terus di tambahan deui cerita anu sejenna, itu lebih bahaya. Ini kenapa? Aya deui itu habis tukeun Jadi sekali lagi, mengadu domba tidak boleh. Justru yang baik mendamaikan dua orang yang berselisih, itu lebih baik. Antum jangan dibiasakan mengadu domba. Jangan dibiasakan ngadu domba memanas-manasi satu dengan yang lainnya sehingga terjadi perselisihan. Tidak boleh ini ngadu domba. Baik ngadu domba secara majazna atau ngadu domba secara hakikat, tidak boleh. Terus yang kedua, bagaimana cara menentukan arah kiblat saat tersesat di hutan? Kalau tersesat di hutan, arah kiblat bisa melihat petunjuk matahari, konvoy. Kalau mataharinya tidak kelihatan, maka pakai kompas. Jika kompas tidak bawa, pakai alat yang lain. Ada untuk berapa silet di kana caikeun, nanti itu mengarah kiblat. Silet ke mengarah bukan kiblat, arah barat. Nah, bisa menentukan kiblat berapa derajat ke kanan tina kiblat tina barat eta. Jika tidak bisa sekalipun, nah antum bisa sholat menghadap kemana saja. Pada pernah ngalaman gitu berapa kali kiblatnya salah, itu masalah di dalam hutan. Di mana di dalam hutan itu tidak kelihatan matahari. Boleh wahai semua kuntum di mana wahai anjeun aya, maka fawallu wujuhakum syatrah, maka hadapkan wajahmu ke arah kiblat, ke arah kiblat. Nah, disebut kiblat ke orang-orang nu teu di mana mah ka mana wae jeung hareup di dinya kiblat Allah. Fasamma wajhullah, aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Di mana wae jeung hareup maka di sana adalah wajah. Maksud kiblat ini boleh ka mana wae nu teu hafal mah anu apa diusahakeun kiblat. Terus apakah benar tongkat nabimu bisa membelah laut? Dia nulisnya itu budak SD gitu, budak. Jadi mana spasi harus. Apakah benar tongkatmu
sabisa membelah lautan. Tongkat saha ya teh? Saha bertanya ya? Spasina di mana? Tongkatmu mah pondok, mau bisa ya, jiran, tongkat ente panjang pondok. Namun tujuan tongkat Nabi Musa, tongkat Nabi Musa bisa membelah lautan. Jadi cerita nate Nabi Musa ketika dikejar-kejar ku Firaun terus lari bersama Bani Israel sampailah ke tepi pantai. Di belakang Firaun dan pasukannya sudah hampir dekat. Maka Allah mewahyukan ke Nabi Musa supaya adrib bi'asawkal bahar, pukullah dengan tongkatmu laut tegel lautna, maka belah dirinya aya we jalan. Itu disimpulkan bahwa tongkat Nabi Musa bisa membelah laut, jadi memberi jalan. Ada secara ilmiah aku kumaha teu apal, jadi penjelasan ilmiah aku kumaha pada tidak apal. Jelas dipukullah atau air laut sehingga terbentanglah jalan untuk menyeberang. Lupa ke Nabi Musa bersama Bani Israel sampai ke sisi berikutnya. Firaun dihanap terus dilelepkeun Firaun maridinya. Nabi Musa selamat di sisi satu lagi di seberang. Firaun beres selesai, maka Nabi Musa membimbing Bani Israel ngan didinya Bani Israel menyembah anak sapi. Jadi kejadian anak sapi di Bani Israel setelah Firaun tidak ada. Itu jadi bisa tongkat Nabi Musa membelah lautan. Terus jika orang Muslim hafal lagu ibadah, orang Kristen apakah dosa? Lagu-lagu rohani orang Kristen diapalkeun atau hafal pada dasarnya mah apa teu naon nganjang naon diapalkeun. Angguran mah ngapalkeun Quran angguran. Itu tidak apa-apa hafal mah ngan ulang aja dihafalkeun. Minang kadenge berarti minang gaula jeung itu. Masalah apa-apa dan tidak apa-apa nama tidak apa-apa. Aya nu hafal teh antum laguna? Hah? Anu haleluya anu barang itu merenya. Puji Tuhan. Anu kitu mah puji Tuhan kali. Itu daripada nu kitu mending yang lain. Hafalkeun Quran. Sama Pius. Saha? Apakah boleh berdoa di akhir sujud namun berdoanya menggunakan bahasa Indonesia? Tidak boleh atuh. Waktu nu paling dekat hamba dengan Robnya di waktu sholat adalah dalam sujud. Waksiru, maka perbanyaklah doa dalam sujud. Perbanyak doa teh bukan doa kamana tapi lebih cenderung doa nu eta diulang-ulang. Doa sujud eta diulang-ulang. Jadi ulah bahasa Indonesia keur salat mah teu campur-campur. Menta naon ya Allah abi main bola ayeuna menangkeun tidak boleh lah. Abi turun nyawa eleh kamar elehnya. Di doa teh berdina salat boleh ngan diulang-ulang eta, ulah ditambahan ku bahasa Indonesia. Doa sujud apa doa sujud?
Subhanaka Allahumma Rabbana. Terus mereka diulang-ulang di waktu sujud teh, itu terbaik itu diperbanyak lah teh mereka diulang-ulang. Tong ditambahan bahasa Indonesia. Bisi kena bisa tambah deui ke urang Sunda dengan bahasa Sunda jeung saja Pak. Terus ke salatnya bakal kacau teh pada akhirnya mah. Terus apa hukumnya sholat memakai cadar di masjid yang terdapat banyak ikhwan? Satu masalahnya aurat dan tidaknya. Anu diketahui kupade aurat laki-laki pusar sampai lutut. Aurat perempuan wajah dan telapak tangan. Itu sepakat semuanya. Jadi wajah dan telapak tangan aurat teh. Berarti aurat bukan aurat. Berapa aurat muka jeung telapak tangan tutupan itu. Aurat perempuan teh seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Kalau wajah dan telapak tangan bukan aurat, maka boleh kelihatan. Boleh kelihatan. Itu mah sudah dibenarkan. Bahkan zaman Nabi mah Pak, ada laki-laki mau melamar perempuan. Nabi teh apal teu ka awewe. Cacat maksudnya geus katinggal can sing tempo heula anu bisa ngayakinkeun lihat dulu dia lain lihat awakna tapi lihat wajahna buka cadarna supaya katingali pan batu mah lihat ping-pingna tah bisi kecewa buka cadarna lihat yakin nikah so dakwah jamaah bukan aurat gitu. Memang banyak pakai cadar dulu dan bukan aurat. Jika bukan aurat maka boleh. Terus boleh dipakai cadar boleh. Ngan bukan wajib. Apalagi antum lamun geulis cadar lebar besi kebul bisi kuhileun ke ramos bos. Terus dalam sholat kumaha? Ini patokanna. Kalau sehari-hari boleh pakai cadar, cuma bukan wajib. Jadi lamun wajib mah kan aya kesan dosa gitu, lamun tidak silakan pakai cadar. Waya hijinya neng bulan pakai cadar boleh. Masalahnya dalam sholat. Lelaki mah jangan pakai cadar. Tapi deket pakai cadar itu masalah laki sok we. Ngan ulah teh bisi anu bogoheun pajar awewe. Cilaka. Lah pemakaian cadar dalam sholat. Nah, satu anu kudu antel kana sujud teh 7 anggota badan. Naon teh wajah meliputi dahi dan hidung, terus telapak tangan, terus lutut, terus telapak kaki ujung-ujungna. Anu orat tidinya naon? Anu 7 eta anu orat di mana? Anu orat tidinya maka boleh ditutup da orat. Orai aurat. Anu tidak aurat usahakan nempel gitu. Paham teu? Anu antel kana pangsujud teh aya 7. Anu aurat di anggota badan eta boleh tutup, jadi teu langsung antel ka halangan ku kain anu menutup.
ngan tinu tidak aurat diusahakan nempel itu kehalangan begitu. Itu khusus sholat. Kalau di luar sholat tak boleh ngan di dalam sholat ada yang membolehkan, ada yang diusahakan tidak usah bersolat mah. Walaupun itu banyak ihwan. Kenapa? Karena wajah bukan aurat. Begitu. Fahimnya, jadi wajah bukan aurat. Kelihatan ku laki-laki juga apa-apa. Wajah mah ngan ulah ngahajakeun kikiran harta tempo. Nah, sembilan itu kikiran. Anyar make haslin anyar. Anu haslin 2.500-an. Jadi bukan aurat tetapi ulah sengaja ngahajat terus. Pan dinal mata mayagdudna harus ditundukkan absaruna pandangan lelaki perempuan. Itu teh bukan berarti ditutup ku hijab. Lantaran ayat kalimat Quran tundukan pandangan tutupan reregan banget teh dia. Bukan begitu, tapi pandangan anak teu ditutup ya nama. Ini bukan aurat ngan pandangan jaga. Boleh antum kelihatan muka wajah antum anu pas-pasan eta dengan catatan. Jangan lincah matana, lincah apa lincah? Jelalatan. Lain jerawatan, jelalatan. Mata nanti gitunya boleh pakai cadar. Dengan sholat baiknya dibuka karena bukan aurat baiknya. Tapi tenang pakai juga sebagai pendapat. Nan Pak Ade mah lebih cenderung karena bukan aurat mending cara nempel karena tempat sujud. Begitu. Gak Pak Ade mengharap antum semua bercadar tiap hari terus tiap hari. Ngarap bener teh sholat dan henteu teh bercadar tiap hari. Kahiji Pak Ade teh bosen ningali antum teh. Lun garis ditutupan bibir ablek gitu. Pakai lipstik hayang nonyok. Tapi pakai cadar. Jadi ada tingkah. Catatnya pakai cadar pada lebih bertambah pendapat tidak wajib, tapi lamun bercadarna ingin lebih menjaga gitu, menjaga insya Allah ada pahala di dinya. Gau istri dulu oge bercadar banyak di Arab oge sok sanos bukan wajib begitu. Terus jika kita ikut sholat tarawih berjamaah di masjid, tapi kita datang terlambat sehingga tertinggal 1 rakaat. Apakah kita harus menambah rakaat kita pada rakaat 4 rakaat pertama itu atau tidak? Kumaha teh? 4 rakaat pertama terlambat 1, nya tinggal tambahan 1 deh. Atau tambahan di akhir baru gitu bermaksud teh. Jadi eta memilu salam ke kurangna tambahan ya. Jadi tilu-tilulah berengeuna teh. 4. Normal lah anu masbuk mah dina salat oge tarawih di antara. Lamun telat 1 nya tinggal sempurnakan tambah 1 lagi. Tapi baik nama salat sunat mah nu yeun tarawih tidak dipaksakan harus berjamaah sendiri gitu naon. Daripada orang telat 2 rakaat, urang nambah 2 rakaat, batur geus tarangtung deui memerikna ieu. Maksud deui bisi hese gitu ya. Mending sendiri di rumah setelah lewat 1/3 malam. Tengah malam atau di 1/3 akhir malam itu salat tarawih baik.
Berarti antum di sini kupari paksakan berjamaah heula kulantaran antum sorangan-sorangan can pati yakin baik salat di berjamaah heula. Tapi dina waktuna mah tos di nu terbaik waktuna di akhir malam. Begitu salat tarawih. Nah, ayeuna mah tahajud, salat malam kene. Lamun salat malam dina Ramadan disebut tarawih, lamun salat malam di luar Ramadan disebut tahajud sama wae. Tahajud teh bangun malam, tahajud gitu. Tahajud teh bangun, salat dan qiraah di tengah di waktu malam disebut tahajud. Sebagian definisi begitu. Terus apakah benar belum? Belum benar. Apa bolu kita? Tadi mah tongkat, ayeuna bolu. Apakah nah itu ya butuh tulisan sahaya. Apakah benar bulu kita nah kalau merenya itu sehingga dua itu tuh bulu kalau begitu. Apakah benar kalau kita melihat makhluk gaib terus berlebihan takutnya? Apakah sholat, puasa, zakat dan sebagainya? Apakah sholat, puasa? Tidak makhluk gaib kena sholat. Apakah sholat, puasa, zakat dan sebagainya? Apakah dosa? Ulangi ya, yang kelas sabaran usahakan nanya ya. Apakah benar kalau kita melihat makhluk gaib terus berlebihan takutnya? Apakah sholat, puasa, zakat dan sebagainya apakah dosa? Sehingga kuma maksudnya ya? Leungit berarti kita pahala puasa sholat Ku makhluk gaib teh di bawah. Naon disebut tanya. Lah urang coba we kumaha maksud pertanyaanna ieu. 1. Jangan pernah percaya bisa melihat makhluk gaib. Waduh, bisa melihat makhluk gaib teh. Tidak ada manusia yang bisa melihat makhluk gaib. Dina Ali Imran ayeuna. Maka Allah liyudliakum 'alal ghaibi. Harapan eta? Walakin Allah yazdabi mir rusulihi ala ma yasha. Tidak mungkin Allah menampakkan karena perkara gaib kecuali untuk para rasulnya yang dikehendaki. Wah eta teh perkara munafikan masalah gaib. Nu gaib sejen oge dina surat Jin aya nu gaib moal ditampakkan ka jelema biasa. Lamun ngaku-ngaku nempo nu gaib itu teh waduh seperti moal bisa ngaranna gaib kenaon katingali atuh. Tidak bisa. Terus misalkan sholatna karena sieun nu gaib itu ge salah. Itu salah. Nu gaib ada tapi tidak kelihatan. Ulah ngaku-ngaku ningali juri ulah. Lamun anu cerita juri wae teh jelema teh itu teh pembohong. Bohong eta mah ngan syukur dongeng. Anu status dongeng, kedudukan dongeng 75% bohong, 25% wadul eta dongeng. Itu mah cerita untuk rame lah. Ulah entong dianggap pengalaman bahwa aya Nini Uti berlumuran darah di mulut. Terus sedang sarapan kepala orok antum ulah-ulah kanu gaib wae normal we
Bahkan lo pada antara antum nu tara datang jalan dia lamun subuh jalan itu terus. Itu teh berarti sieun ku juri begitu teh. Antum teh. Cigana can aya nu antum datang subuh lewat ka handap eta can aya nya. Maya sok jalan ka dieu teh. Ka rumah ka belakang Mandes. Ka belakang terus ka dieu aya kuburan itu. Masuk ka dieu magrib pulang ka dieu mah. Pulang maghrib tadinya gerasok cobaan sendi. Insya Allah bakal ketemu jeung ibu-ibu nu ngadorukan. Wah, dage karek sadar geus sababaraha jam. Eta ibu-ibu ngadorukan ya kieu setengah 4 subuh ibu-ibu ngadorukan. Bari teu ngomong teu naon ngan seuri we ka Pade teh. Seuri deui we Pade hehe deui. Jelema lain juri berarti. Terus bagaimana tata cara salat khauf? Salat khauf aya di Quran. Salatnya Baqarah kita ya. Wal taqul thaifatun gitu wal taqul aslihatan. Aya nu sababaraha versi, nah hadis juga ada sababaraha versi atau ada sababaraha cara salat khauf teh. Di antaranya lah anu berdiri sebagian, berjaga sebagian. Salat khauf sama. Nu depan anu jaga nguriling, anu berdiri. Engke di mana ieu salat beres, nu jaga masuk ka dieu. Kena anu bereskeun deui, nu dibereskeun 1 rakaat, nu 1 rakaat deui masing-masing. Parupan secara detailna insyaallah. Secara detailna ngarujuna kana ayat atau kana hadis aya. Begitu salat khauf. Kondisina dina waktu perang, tapi perangnya bukan menuju perang berkecamuk. Tetap lamun perang kertung treng pedang mah teu bisa salat. Terus, apakah boleh menyindir, menyinggung seorang dengan pertanyaan dengan tujuan agar yang orang tersebut menyadarinya? Bertanya tetap harus bertanya, ya bertanyalah senormalnya untuk pengetahuan. Tidak boleh pertanyaan untuk menyindir, doraka dah. Dosa lamun nyin pertanyaan maksud nyindir. Pertanyaan majang pengetahuan. Adapun tina pertanyaan eta nu kasindir itu beda deui. Beda deh itu urusanana. Ngan antum lamun bertanya niatnya pengin tahu, ulah pengin nyindir, dosa. Bertanya niatnya pengin nyindir. Ngan lamun ku pertanyaan eta anu kasindir itu beda masalah. Beda masalah. Gitu. Jadi lebih ya deh karena paniatan ketika datang. Jadi ulah pakai ajang sundar sindir di pertanyaan ieu teh, tapi ajang tambah ilmu. Adapun tina pertanyaan anu kasindir itu beda tuh. Anu kasindir lebih untuk merasa tersindir dan bukan untuk nyindir gitu. Tapi harus introspeksi, tidak maklum, memaafkan dan sebagainya. Terus, apakah boleh kita memusuhi teman dengan alasan yang tidak masuk akal? Ya tidak boleh lah. Namanya berteman bermusuhan, musuh ya musuh, teman ya teman, beda deh ya itu. Tidak boleh memusuhi teman. Berapa teman dimusuhi? Musuh mah musuh, teman ya teman. Apa musuh antum? Apa musuh? Musuhnya setan lain, teman antum setan lain. Tidak ada. Lamun aya nyebutkan bahwa teman saya adalah setan, maka dia sendiri yang setan. Jadi lamun antum nyebutkan teman saya setan harus dimusuhi, maka sebetulnya dia sendiri yang setan. Nyamayanya tidak boleh memusuhi. Lamun memusuhi maka itu dia yang memusuhi yang disebut setan. Jadi ulah gampang memponis kawan, dah setan mah kitu. Ulah memponis kawan, terbawa urang salah. Ulah mendikte kawan, terbawa urang salah. Ceuk dina
ashabul WA makanya gitu. Jadi lebih gampang, lebih mudah menilai orang lain daripada menilai diri sendiri. Hadis riwayat ashabul WA itu teh. Ya. Jadi ulah iya ya. Ulah banyak bermusuh, tidak boleh bermusuh dengan teman. Karena nggak temannya berteman. Apakah boleh kita mencintai seseorang? Boleh. Seseorang yang sudah bersuami? Boleh. Apakah boleh kita mencintai seseorang berlebihan sampai hafalan Quran kita pacecet? Kita maksudnya teh cepeng-cepeng leungeun kita mencintai seseorang teh bogoh maksudnya teh bogoh ke seseorang sehingga lupa karena hafalan Quran. Wah, ini mah cilakut atuh. Cilaka ya. Cilaka 12 cilakut teh, cilaka 12. Tidak boleh. Perkara dosa yang menghilangkan pahala, perkara nikmat ada. Tidak boleh. Jeung antum teh harus lebih khusyuk, lebih konsen karena hafalan antum. Sebagian tapi antum kudu catat, jangan terlalu berlebihan dina target hafalan, mesti stres. Da intina ya, da intina bukan hafalan, intina bukan hafal, intina amal. Pade percaya antum anu amalak itu hafalan Quran sakumaha apa, bisa kaukur. Moga anu sok kikieuan tah. Itu hafalan Quran bisa kaukur rupana. Mual jauh jeung mual loba. Non sababna amal. Ya hakikatnya bukan hafal tapi amal. Lamun amalna kikieuan. Bisa kahitung hafalanna sakumaha. Kahitung geuning. Dan kemudian amal tinggal kelihatan lamun sholatna kitu kahitung hafalan sakumaha. Ini bukan hafal tapi amal. Hafalna antum jangan berlebihan, maksud berlebihan teh ngapalkeun Quran teh poho mani, ngapalkeun Quran poho tua, ngapalkeun Quran poho masak, poho tugas itu salah itu. Ayo dikenyang, ayo beres. Nah, gitunya Quran hafalan utama, lebih utama amalan lebih utama. Anu di kobong geus aya mulai anu tak TikTok teh nempo saha da HP teu boga. Cigana menempel HP batur. Soalnya tak TikTok. Si Iro sok TikTok kan itu. Di rumah. Ente mah ulah TikTok kan moal asup kana layarna. Jadi amal sebelum lebih utama daripada hafal. Nah kelas badain al-baqi, badain sisanya nanti sisa-sisa pertanyaan. Eta aya tos nasina aya. Mila, Ruz, holas, Ruz. Holas. Sahnan holas sanon. Gerecek gitu sih. Saudara baku.